Czym jest Świat pod Kyczerą? To międzynarodowy festiwal folklorystyczny organizowany przez Łemków, goszczący zespoły z różnych zakątków świata. Wydarzenia rozpoczynają uroczyste korowody z przedstawicielami różnych krajów i kultur. Podczas koncertów możemy zobaczyć tradycyjne tańce ludowe, usłyszeć autentyczną muzykę i śpiew, zachwycić się wielobarwnymi strojami. Nie może zabraknąć występu gospodarza, łemkowskiego zespołu pieśni i tańca Kyczera. Festiwal trwa ponad tydzień i odbywa się w wielu miejscach. Jego ideą jest dotarcie z kulturą wielkiego świata również do mieszkańców niewielkich miejscowości, którzy nie mają szerokiego dostępu do wydarzeń kulturalnych. Sprawdź opis i poznaj tegoroczny program festiwalu Świat pod Kyczerą.